Porco Dio, sì. Avanti, avanti. Che tiro! Dai!